Poila no lamsa wo aini YouTube channel naitongnai joto takhu bongso sara rao no. Tini ni khupor deing yo krung tong ni baoh ye joto naitongnai takhu bongso sara rao no khakchangma yaphaih ou. Akhe bo khupor deing yo krung tong ye sini baoh ye joto no khakchang ye aini YouTube channel wo tre krung ni baoh ye joto no khakchang ha. Phai di chung tini nai tini khupor. Sara prithibi ni baoh ye Chin taoh wo kema suh khe ma slái snam tong ou. Mami khe Chin rao thanngnai bosi ni coronavirus pandemic ni no brao je Chin ni ching yo baihkhouhphaimo ni ching taoh wo jora wo je Chin ni je snam yagmo manoi sara prithibi ni baoh ye krima sa khe ye ong ye tong ou. Hing khe abo dei no taoh wo Chin rao keha laser slái ba hor bai khamnaima slái snam ha. Abo slái ZM 500 hing ye aro ni China ni deing yo khe mmung phai ha. Abo ZM slái khe hor deing khe se, hor bai se guli ong ou. Abo slái 1 kilometer ni hakcha wo tong ye abo brouh no ba jekunu manoi no kau ye mthoimai ou. Hing khe abo slái sor rao no pho khampla rimai ou hing ye Chin ni khobor ni bsing yo sa ha. Abo slái khe Chin Academic of Science hing ye aro ni Chin ni je scientist rao, Chin ni bigyanik rao se abo slái no snam ou. Bo slái AK-47 khlai pho tin guna asa ni phaing tong ou hing ye sa yag ou. Bo slái bai je thing koh pho khorang kroi, bo slái guli kroima se ong nai. Ong mi, khasong khe Chin ni border wo je chini Bharot ha ni phuji tongnai rao brao ni baoh ye krima sa. Mami khe bo slái khe khorang kroima ni jeba target no pho kaumai ou. Akhe bo slái khe charge se ma khe ou. Current bai charge khe se bo slái no kau yag ou. Waiha charge khe khe 100 round slái kaukhouhmai ou hing ye khobor deing yo sa yag ou. Ong mi, kha choung khebu Bharot uanama suh, akhe tre kha choung khebu Bharot ta snung yagma nangmo ni deing khe habang klái ye tong ou. Mami khe taoh wo adunik jug wo China rao khe tre tre prithibi ni deso rao bodei khe ma manoi kaham kaham snam tongmo dei, India wo pho bodei manoi kaham snam ye technology taohsa buskang wo thanngmai khe chini India taohsa hamnai hing ye joto sinai rungnai rao chounglaimo ni bsing yo khe bodei khe phai ou. Akhe bo slái taoh wo Chin rao Bharot bai China ni border wo se toinai hing ye sa yag ou.